Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 22 tarík Novembor 2025, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja hoi ekkán beci zoruri hóbor. Ehón ehón Arkanot ar duniyai borot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagir taakot ar bizines óilde tablet WY lagatar dórat fora roiyé international bizines or mazé. Goto háilla yó Mizoram Indiyar border BSF e takriban 93.2 miliyon Ameriki dolaror WY tablet dóra foijjé fúañti duizon Mog bagi yó. E Mog bagir tabletor thal ibá takriban hoyek din foijjonto Indiyar din border guard ókkol asé ar Mizoramor border guard ókkol asé, afosor mazé dunú dhaiye 20 dhoilla karwai goríyaré thal ibá dóra háiye dé yíano tarár hóborot leikké. Ar ehón foijjonto Mizoram borderottu Polwar Hekule liyaiccé maltal iín óti ar gireftar goijjé dé e Mog bagi ókkol iín óti. Yárfore lagatar zalem Nazi Mog bagiye Mizoram, Indiya, Bormar borderore estemal goré, ziyán Polwa loiyaré karibor mazé. Ar Mog bagiye hámica yíantu boro boro endilla tabletor ar oinno oinno nocár dabai ókkolor oinno oinno bizines ókkol beci goré dé héndilla midiyar report mutabek zana giyé, ze report BSF or zimmadaror torfóttu midiyar mazé hoiyé dé yíano leikké. Héndilla sirif Indiyar eleka loi no, Bangladecót óti, yár baade goto hoyek din age takriban Malaysia lizadde héndilla kuthul kuthul dolar thiañr odode but ókkol dóra háiye sair dhahóttu. Motolob, e zalem Nazi Mog bagir taakot ar Rohingya ókkolore kotole-am zulum goríbolla buliyaré zin monsuba ókkol taakotor banaiyé beci issá tabletor. Yárfore ehón foijjonto Nazi Mog bagittu sirif ek dhákor bol no, hoyek dhákor bol ókkol asé. Foila tabletor bol, yárfore Rohingyar tabbe dalal ókkolor bol, yár baade Mog ókkol gelde 40-50 bosór lotiyaré hókumotor hamor mazé góillil dé hítarar maincór taakot óti, hátiyaror taakot óti 2024 or mazé ek sáñte Mog bagi alok goríyaré Borma hókumot loi bogawot goríyaré zeéñtte Arkanottu muktalif town ókkolottu beci issá military council hókumotottu zoi foijjé, yá lotiyaré e Nazi Mog bagir zalemi plan program ókkol accíl, iín beggúlun ekkán ekkán bar aiccé dé. Hás gorí ek nomboror mazé Arkanoré Rohingya sára Mog dec banaibar monsuba yían, ziyán 2024 or mazé e zalem Nazi Mog bagiye házar házar Rohingya ókkolore cóhid gorí félai, lak lak Rohingya ókkolor don doulot óti ar begór gora óti ehón foijjonto lagatar kotole-am zulum gorát asé. Yár baade arekkán zoruri hóbor, hóbor yían goto hoddin age UN or torfóttu rilis goilleyó mogor aijja hóbor yían duniyair muntu aiccé, aiccé dé uggúa Bangladecór journalist zibá nami dami Dhaka Tribune or mazé ham goré, ibár nam óilde Saifur Rahman. Ibár torfóttu ekkán hóbor rilis goijjé dé, UN or matahate asé dé warning group or torfóttu ekkán hóbor niyalai diyé. Hóbor yían óilde goto takriban 2 bosóror uore loti ói giyé goi No Man's Land zero point ottu Rohingya koumor samaji nomainda mocohúr janab Mastor Dil Muhammadore Bangladecór hókumotor RAB department e gair kanuni tor uore No Man's Land zero point ottu janab Mastor Dil Muhammadore gireftar goijjíl. Yá loti Bangladecór ziyólor mazé asé Bandorbonot lagatar mokoddima ókkol solat accíl, mogor híbare riha no goré, takriban 3 bosóror uore ói giyé goi bondo. Yára fúañti kessú manúic dóijjil dé asé, ettú kessú kessú riha óileyo, mogor ehón foijjonto hoyekzon tái giyé goi héçe bútore janab Mastor Dil Muhammad. Ehón UN warning group or torfóttu zoldi mutaleba goijjé dé janab Mastor Dil Muhammadore eri dibolla buliyaré fóri tor uore. Aró report or mazé lekédde, zetodin foijjonto híbare bondi gorí raikké, héçe beca beci tokolif faiyé, endilla dhoilla bodhoilla zulum ókkol íbar sáñte óiye, ar beci beci insani hók maçi ókkol goijjé. Ar warning group or torfóttu ehón foijjonto Bangladecóre hukukul insán hísafe zoldi híbare Article 9 adde 10 ar Article 9 adde 14r matahate hísab gorí sailé híbar uore ziín ilzam ókkol lagaiyé ar dhoilla bodhoilla ilzam híinore diyaré sáza dedde yián sórasór gair kanuni ar bebuniyad yiánoré hoiyé. Ehón foijjonto 18 tarík Januari 2023 lótiyaré híbare bondi gorí raikké dé. Ar ehón yián ekkán insáf hísafe warning gurufottú hoiyé dé ki siríf híbare ei diya noó, híbaré de zulúm ókkol goijjé ar híbar sáñte zeto dhoilla gunári ókkol óiye iín beggúlunnoré muazzana jurmana dibolla bóliyaré. Hétolla zoldittú zoldi kanuni tor uore zendilla híballa rilis niyóille hé mutabek rihái goríbolla bóliyaré yó reportot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bormar military council hókumotor hotá hoiya Zaw Min Tun e ekkán elannama niyalaiyé, elannama híyanor mazé foóila hoódde, Bormar military council hókumot hámica Cinar fúañti ittifakor uore táibo, zendilla aman cántir ittifak, yar baade elakayi húdmuktari ittifak, iín beggúlunor uore fúañti táibo, zendilla Cinaye military council hókumotoré bicí bicí hímayot goré, ar military council o Cinar motamot mutabek hámica soli zaibo. Ar Taiwanor mamela loiyaré Japan adde Cina ar Borma iínor dormiyanor mazé zetorilla mamela ókkol asé, iínor uore yó hotábattára hoiyé. Ar ehón foijjonto Zaw Min Tun or boyan mutabek ziyán aman cántir mutallek fañssán usúlor uore ziín nukta ókkol asé, héttu ekkán hámica dóri tákibo, yían óilde Borma hámica Cinar loiyaré sóiyi salamot ziín húkmuttari ar elakayi mamela ókkol asé, iínor uore hímayot gorér, híanoré ehteram goríyaré yían lagatar gorát tákibo. Ar Taiwan adde Japanor mamela loiyaré Japanor zibá zimmadar asé, híbar torfóttu boyan diyé dé, hámica Cina adde Borma bari dustidari ar ezzonor hímayot ar ezzone gorár mazé mamela yíanot Taiwan adde Japanor soledde yíanot Bormar fúañti ar Bormaye yó Cinar fúañti de híanoré keliyar goríyaré hoi diyé. Ar ehón zalemor sordar military general Min Aung Hlaing hámica Cinar hímayotor mazé asé, ar Cinar ze honó ekkán fáisalar uore Min Aung Hlaing e híanoré nizor fáisala hísafe mani loiyaré, héndilla hámica bála tatallukat mulakat ókkol asé de híanoré hámica borkorar rakíbo hén hoiyó, Zaw Min Tun or boyanottú zaher óiye. Ar Cina adde Borma hámica ekkán forósi bazáiya ador muhábbotor óti ar ezzon ar ezzonor dukkór moron zibon sáñti de yíanoré hoiyé. Motolob, ehón ehón duniyai borot hodún mamela ókkol soler, zendilla goto 2 din age Amerikar foreign house or mazé mustokil Bormat akolliyot manúic ókkol ar Rohingyar mamelar uore ekkán fáisala niyalaiyé, duniyar international mediar headline boinné. Iín beggúlun sai baade ehón aijja Bormar military council hókumote niyalaiyé dé boyanor mazé zaher goijjé dé híin loiyaré bout kessú buzonot aiyé, ziyán hás gorí Rohingyar lidar activist ókkolottu yó buzonnan beca beci zoruri. Kiyólla ze ham buziyaré nogoré, hé hamor mazé zorur golot ó. Yar baade arekkán zoruri hóbor, hóbor yían óilde beci afsus perecanir. Hámica e zalem ducmon ókkoloré nizor goltir zoriya mouka ókkol nodon sá. Ekbar dile híanottú sobok loi muúmikká nogoron sá. Ehón arekbar héndilla e zalem nazi Mog bagir midiyar mazé ekkán hóbor leikké, hóbor yían social midiyar uggúa bidiyore háwala gorí diyé, Rohingyar hátiyaror dhai hoi nam asé dé ARA, motolob ARA gurupor screenshot foto loi ar bidiyo híbattu goijjé dé hórkotoré hotá ókkol lekíyaré hodún lamba hóraf news banaiyé e zalem nazi Mog bagir midiyaye. Motolob, bicí dhoilla fédera hotá ziín hoitó yó gom nolage, fúnto yó gom nolage. Motolob, iínor uore toskara behes goron, yiáno gom nolage. Yar baade yó mojbur hísafe bicí bicí hóraf hotá ókkol lekí baade dhoilla bodhoilla ilzam ókkol diyé. Iín beggúlun hás gorí Rohingyar somajor mazé e ducmone mouka fadde hodún monzakka hórkotor zoriya nizor koumoré monmani deháibolla, nizor koumoré e cis yiánoré dehái dil húci goríbolla bóliyaré héndilla kessú hórkot ókkol goré, ziín banouthi AI loiyaré héndilla goré dé asé, ar kessú nizor nizor moksód mufaad hásil óibolla bóliyaré goré, lasottú híinoré dui ek lofzó hotá lekíyaré social media account ókkolor mazé tulé. Ducmon e zalem nazi Mog bagir media ókkolé híinoré bodda breaking news fai fán goríyaré duniyar muúntu highlight goré, ziínor nuksani koumolla. Motolob, íinoré saiyaré ehón Arkanor mazé kessú Ruáingga ókkol asé, híinoré e zalem nazi Mog bagiye alok gorí zulúm goríbolla mustokil ekkán gúmottú tam gorí de, zoriya banai de, ziyánoré dahái dahái asé dé Ruáingga masum mozlum ókkolor uore zulúm goré. Motolob, e zalem nazi Mog Bormar bicí bosóror tarikor mazé hás gorí e zalem nazi Mog bagiye Ruáingga ókkoloré kotole am zulúm fottí segene segene goré, mogor sóbut hísafe endilla ekkán cis nogoré, ziyánoré Ruáinggaye híyan saiyaré kessú gorí fare, e ducmonor hélaf héndilla mouka bilkúl node. Mogor Ruáinggaye nogorí baade fottí segene segene mara hár, dufa hár, zulúm hár, iín beggúlun hái baade yó atikká ekkán endilla aṭáiya ham goré, ziyán bicí fédera, kiyólla goré dé nizor moksód hásil óibolla, mogor híyanor miras zulúm Ruáingga koumottú faa foré. Zendilla 2024or mazé goijjé, ehón foijjonto duniyaittú noniyar, lagatar e zalem nazi Mog bagiye mouka loi loiyaré estemal gorér. Héndilla ehóno kessú gorát asé, hás gorí Ruáinggar ekkán bicí furana dolil misal asé dé, hom az hom bálai gorí nofaillé bura óile nogoijjó, hén hoó. Yíayo Ruáingga koumor tokdiror mazé to noleké, tuáñra Ruáingga koumoré bálai goríbo dé híyan, hétolla hom az hom bálai gorí nofaillé bura óile nogoijjó. Buzoiya Ruáingga bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.